Dobra, teraz myślimy dalej perspektywa, może być płaszczyzna czołowa, pracujemy nad tym. Przesuń się teraz w tą stronę, dlatego że teraz, żeby można było luźno, swobodnie rękę położyć, nie? Czyli pracujemy można być nad skłonem bocznym cały czas, ktoś by powiedział topograficznie, nad trapezjusem, nie? Myślę, że już jakby rozumiemy, co się za tym kryje. Teraz jest praca nad tym obszarem. Co za tym się kryje mięsień naramienny, za tym się kryją tkanki z boku, w tym trapezjus, może trochę dźwigacz, nie brać tego dosłownie, bo gdzieś tam dźwigacz bardziej specyficznie się będzie rozciągał przez zgięcie w przód, skłon do boku, rotację i tak dalej, ale i tak my będziemy angażowali tkanki i chwytali tkanki dźwigacza tutaj, chcąc nie chcąc. Trochę zahaczymy już o kresę i teraz znowu, ja pokażę celowo w różny sposób ileś wykonywanych chwytów i ktoś oczywiście, bo jest taka moda, może mówić, że tu nie chodzi o techniki, bo ludzie tylko te techniki ćwiczą, a tu chodzi o, nie wiem, diagnostykę i myślenie. To ja jestem troszeczkę za tym, że też o techniki chodzi. Dlatego, że jeżeli ten obszar ja różnymi technikami opracowuję, to ja go coraz bardziej poznaję. Mimo wszystko ja inaczej badam, uczę się tkanek, kiedy trzymam je tak, a inaczej, kiedy tak. Ja mam w ogóle to jest niby ta sama technika, ale nie jest do końca taka sama. Ja coraz bardziej czuję, rozumiem czyjeś ciało, jak nim poruszam. Więc mimo wszystko zakładam, a poza tym trzeba swoje techniki znaleźć, czyli znaleźć takie chwyty, które będą dla nas najbardziej odpowiednie i nam będą najbardziej wygodne. Więc z jednej strony, jakbym powiedział klasycznie, można by było robić to w taki sposób, że chcemy oddalić od siebie, i tak to ma często miejsce w relaksacji poizometrycznej na przykład, nie? Że chcemy oddalić kość, czyli czaszkę, od kości, czyli od barku. I też można by było w ten sposób pracować. Czyli tylko... Luźno, jesteś swobodny? Tak. Jesteś, dobra. Że ja zaczynam wchodzić do pierwszej bariery i dla mnie już jest wrażenie, że jest naciągnięta tkanka. Pytanie, czy to czujesz? Czuję. I tyle. I zacząć na tym poziomie pracować. Czyli można powiedzieć, oddalamy teraz to, co ja zawsze mówię, że chwytamy jedną ręką, ona coś robi, drugą ręką, ona coś robi i pomiędzy. To teraz jakby to zabieramy i robimy tylko to pomiędzy. Tak dla mnie zawsze mało. Ja zawsze mimo wszystko wolę, można powiedzieć, 3 rzeczy na raz robić, ale to jest jakiś wariant. Powiedziałbym trochę trudny, no bo teraz to, co jest wydłużane, odkształcane, rozluźniane, ja tego nie trzymam. Ja trzymam właśnie kości, którym nic nie mogę zrobić, trzymam kość, którym nic nie mogę zrobić, akcja się toczy tutaj. Ja muszę poprzez poruszanie tymi kośćmi wyczuć, co jest pomiędzy. Więc można powiedzieć, że to jest troszeczkę tak, że zaczynam chwyt jak do relaksacji poizometrycznej. No i koniec, no i tyle. I mam chwyt jak do relaksacji poizometrycznej. I siedzimy sobie z tą tkanką, teraz sobie pożyczę ręcznik na chwilę, czyli po prostu bierzemy dwa elementy. No i właśnie pacjent myśli, to będzie ten pir, nie będzie, bo już miałem kiedyś takie chwyty. Kazali napinać, tam rozluźniać. Nie, nic. I siedzimy i sobie tą tkankę wydłużamy, rozumiemy, się dostosowujemy, wyczuwamy, że ja teraz przejaskrawiam trochę, czas leci, a my mimo wszystko troszeczkę głowę pociągniemy, a bark może trochę skręcimy i w ten deseń. Cały czas wszystko jest na pierwszej barierze. Co mówię, osoba sprawna, bez restrykcji, a nie obolała, to ona w ogóle będzie czuła, po co facet trzyma głowę i bark. Nie? Natomiast u wielu osób będzie czuć, że zaczyna się rozciąganie, może nawet gdzieś się pojawić u niektórych osób, jak tylko nie zrobimy tego na pierwszej mikrobarierze, tylko już tam, to chyba teraz, to dla niektórych osób jest już za mocno i wręcz może się pojawić ból. Teraz ja rzadko tak, ja wolę mimo wszystko gdzieś trzymać tkanki, więc tu jest dobra sytuacja, że ja tą ręką właśnie już mogę złapać tkanki na tylnej stronie szyi, tylnobocznej stronie szyi, nawet trochę na przodzie, nad pochyłymi kciuk jest, a druga ręka pewnie, że trzyma kości, oddala kości i tak samo tutaj też nie ma problemu, nasadą oddalam czaszkę, ale jednocześnie pracuję z tkanką, tak można powiedzieć, chwytam, dekompresuję. I tak samo tutaj, ja tu mogę spychać wyrostek barkowy, ale jednocześnie szkoda, ja mogę obłapać od razu tkanki, więc więcej rzeczy. Z jednej strony wyrostek barkowy się od potylicy oddala, z drugiej strony ja stopniowo zaczynam się zagłębiać w mięśniopowięź naramiennego, w mięśniopowięź na szyi, bum. I więcej się dzieje, bo nie jest tylko, można powiedzieć, oddalenie punktu A od B, tylko swoją drogą każda z tych rąk sobie wchodzi, jeszcze zmiękcza tkankę, zmiękcza tkankę, zmiękcza tkankę. I teraz bym chciał, żeby pierwsze, no jest popołudnie właśnie i będzie takie poczucie, że ja już nie mam siły. Przed chwilą to było super. Zakładam, że to nie było ze zmęczenia, tylko po prostu takie skupienie. Nie? Że już siedzicie i tak.
zero rozmawiania, ale chodzi o to, że teraz się dopiero zaczynają stwarzać warunki do ćwiczenia rozluźniania mięśnia opowięziowego. Ja jutro pokażę filmy, gdzie będzie widać na materiałach anatomicznych, co tam potencjalnie z tą tkanką się dzieje, jak to odkształcanie wygląda w głębi. Więc żeby teraz zacząć czuć, o, rzeczywiście tam mi coś mięknie, płynie, rozpływa się, ja położenia ręki na skórze nie zmieniam, a mimo wszystko zaczynają mi ręce się oddalać, że mówię, czas leci, a ja też w głąb wchodzę, a nie tylko oddalam od siebie ręce. I żeby postarać się wyczuć, co się pod tymi tkankami dzieje. Lekkie rozciąganie jest. I za mocno nie jest. Nie? Jest łagodnie, delikatnie. I powoli sobie siedzimy. To jest takie fajne odczucie, przynajmniej jest takie rozpływania się, że jest troszeczkę, można powiedzieć, lekko bardziej płynna ta tkanka jest, nie? Teraz jak ktoś, nie wiem, zgubił chwyt, nie wiem, po jakimś czasie się wyczerpał obojętnie, już dalszej, to jest końcowa bariera, którą można na ten moment osiągnąć, no to za chwilę może, właśnie to nie jest zero-jedynkowy chwyt i okolica, może właśnie to, co mówiłem, bardziej chwycić przód naramiennego, przód klatki piersiowej. Jeżeli mówimy o skłon do boku, to mięśniopowięź na klatce piersiowej, no będzie ograniczała skłon do boku, co nawet można powiedzieć jakimś wytłumaczeniem tutaj jest jakby topograficznym, mięsień szeroki szyi, nie? Czyli platyzma. I ja może bardziej teraz naprzód pójdę. Czyli tu jest właśnie naramienny piersiowy, tu jest okolica pochyłych, czy nawet trochę MOS. Oczywiście jestem na przodzie, żeby rozumieć, tu nie ma w ogóle wbijania się, wtapiania. Tu jest ruch taki ręką, tylko jakby zagarnięcia, ściągnięcia tkanki powierzchownie. No tu już mogę się wtopić bardziej nad pochyłymi, nie? Można powiedzieć, bezpiecznie jest się wtopić. I to ta sama sytuacja, bo my chcemy sprawić, żeby dla pacjenta skłon do boku był luźny, bez jakichkolwiek ograniczeń. Nie? I znowu, miękkie wtopienie, powolutku wejście. Co za chwilę pokażę, co ja bym za chwilę zmienił troszeczkę ten chwyt, bo mam takie poczucie, że u Ciebie tu jest sztywno, nie? Przednia strona, to można było oczywiście jechać z tym chwytem, pracować sobie nad tym, a można było za chwilę, tu jest i tak, tu się i tak niewiele dzieje, nie trzeba takiej dużej siły, a tutaj u niej czuć, że jest twardy, mocny, naramienny, to już przerabialiśmy wcześniej, że tu nie tylko właśnie oddalenie, czyli można powiedzieć rozciągnięcie, tak po chłopsku oczywiście, bo tam żadne rozciągnięcie takie nie zachodzi, to tu aż by się prosiło właśnie w to, czyli wchodzić w głąb klatki trochę i spychać bark do tyłu i Ciebie jest duży opór, żeby, można powiedzieć, bark u niej, żeby przykleić do kozetki. To jest po prostu redresja już, nie? Jak ktoś kojarzy, to redresja, nie wiem, czy się jeszcze mówi w ogóle o redresjach na uczelniach, ale nie, kiedyś była redresja, czyli siłowe rozrywanie, rozciąganie tkanek. To tutaj też jest takie poczucie, że jest tak duży opór, że bark się nie doklei do kozetki. Jest ok. I powolutku, miękko pracujemy. Czyli teraz czujemy wymiar. Pacjent mówi, że skłonu nie może. A przecież tak naprawdę to, co jest robione teraz, to jest coś tego typu. Czyli czujemy, pacjent nie ma skłonu do boku, przecież jakby w domu ćwiczył te ruchy, to też poprawi skłon do boku, nie? A nie tylko tak łopatologicznie skłon do boku, bo go nie mam, nie? W tym wszystkim. Chodzi o rozruszanie tej okolicy. Chwyt taki, co pokazałem za głową, to może być fajny chwyt czasami. Czasami można jakieś poduszeczce u niektórych osób, bo dla niektórych osób leżenie na płasko nie jest pozycją neutralną, bo jest głowa już w wyproście, jeżeli jest kifoza pogłębiona. Natomiast to, co ten chwyt teraz będzie dawał za możliwości, no to tu, że można wejść w głąb, w tkanki podpotylice. De facto nie za wiele w podpotyliczne, bo to nie jest takie ustawienie, żeby wchodzić dużo w podpotyliczne, ale można ładnie od tyłu trochę mosa odkształcić, w płatowaty wejść, w półkolcowy głowy, czyli w te długie, powierzchowne mięśnie można wejść i za chwilę to samo. Albo może być spychanie bardziej tak całego barku, albo, co jest też zawsze fajne, to co już ćwiczyliśmy, że ja mogę się zająć naramiennym. Nie? Czyli tak jak ćwiczyliśmy te techniki pionowego rozluźniania, pionowego poziomego naramiennego, to nagle teraz to zachodzi. Czy teraz jak patrzymy na naramienny, to nie jest tylko tak, że ja właśnie spycham bark do dołu, do depresji, tylko ja chwytam naramienny i tam go ciągnę. Nie? Można powiedzieć, w taki sposób tam odciągamy tkanki. Więc też jest to, co mówiłem, oswobadzanie. Cały czas pracujemy nad tym, żeby wszystkie powiązane tkanki z tą okolicą nie przeszkadzały w wykonywaniu skłonu do boku. Nie? Żeby one były jak najswobodniejsze, jak najluźniejsze, jest ok? Tu trzeba oczywiście dogadać, bo ja tu się już wtapiam, co rozumiemy, jak tu jest u kogoś coś, nie? Wiadomo, a tam, nie wiem, tył mosa, płatowaty, tu dużo takich napięć jest. Jakby tam było, czy w ogóle cała okolica pod kresą i jakby to było za intensywne, to wiadomo, że się wycofujemy, dlatego się dogadujemy z pacjentem, chwytamy, pytamy, jest ok? Robimy. I teraz, czy ktoś to z Was robi? Tak.
Czy może komuś będzie wygodniej usiąść na krzyż? Kurczę, to jest tylko kwestia gustu, bo teraz to może być wygodne. Czyli tą ręką jest wygodnie odciągać. I czasami będzie tak, że wiele pozycji jest wygodnych. To dużo zależy od pacjenta. Teraz tą ręką tutaj też jest wygodnie. Całą można, nie? Właśnie, żeby nie wyliczać to sobie mięśni, tylko szukamy jakieś obszary. Tutaj jak przed chwilą, jakiś czas temu u Alicji, że cały ten bok, to u niej na pewno by było dobre. Cała ta tkanka, właściwie u Ciebie zresztą też, nie? Cała powięź nad pochyłymi. Czyli teraz na to nie patrzymy, bo tu w ogóle nie ma docisku na przód szyi, tylko tu jest akcja. I wtopienie, wejście w powięź nad pochyłymi. Powięź nad pochyłymi naramienny. I często dobrze jest się wręcz wycofać i zrobić mniej. Naprawdę tu w rozluźnianiu mięśniowo-powięziowym, no chyba że naprawdę pójdziemy i zrobimy u kogoś stretching tkanek, u kogoś niepodrażnionego, ale w rozluźnianiu często mniej znaczy więcej. Czy naprawdę lepiej zrobić malutko i zacząć od pierwszych barier, takich nawet, ojejku, nie wiem, czy już jest bariera? O, dobra, może bariera, bo i tak z czasem dojdziemy do tych dalszych, nie? Na miękko, nie? Więc to są jakieś warianty. Teraz to, co tu bym już chciał, żeby zacząć robić, to żeby zobaczyć, że kontynuacja tych tkanek jest tu, czyli wjeżdżamy w twarz. Czyli też tak samo możemy prowadzić te techniki, te ruchy. Też jest głowa ustawiona. Zamiast, można powiedzieć, szyja i tkanki, to będzie szyja i tkanki. Że to też, no ojeju, kto tu dzisiaj nie ma napięć, nie? I powolutku tego typu wejścia, że jest wejście na twarz. Niekoniecznie tylko poziomo, delikatnie to, co mówiłem, bo tu często będzie można naprawdę wejść, czy nawet tak teraz zrobimy, co czasami jest fajne, jakby tu coś podeprzeć, czy czymś ręczniczek. Trochę się może zaczymy, czy będzie wygodnie, czy nie. To teraz może się przesunąć lekko w lewo, lekko w lewo. Chodzi o to, że ja nie chcę, żeby mi do końca rotacja poszła na takiej skrajnej rotacji, tylko mimo wszystko to jest skłon do boku, trochę bym to powiedział w formie takiego klina. Nie wiem, czy to jest nie za grube. Zobaczymy. Dobra, wiadomo o co chodzi. Że też jest tak, że jest oddalenie, wejście, na przykład jak zaczniemy się bawić jeszcze do twarzy, trochę dojdziemy. Ja teraz, uwaga, nie wiem, czy widzimy, wcale nie robię tak oddalenia, tylko po prostu wchodzę w tą tkankę i można powiedzieć w jednym kierunku. Nie? Jest oddalone. No i też u Ciebie czuć, że na twarzy jest sztywno. Dobra, tu Cię podłożymy. Troszkę już przerabialiśmy, ale to znowu, można powiedzieć znowu, inny jakiś sposób patrzenia, inny jakiś wariant. Też to samo, że będzie szyja, kark, bark, właśnie może z wejściem na twarz, nie? Może, że tak powiem, wejście na twarz, na kark, nie? Może tu na kark, trzeba sobie znaleźć dobrą pozycję, żeby też o to zahaczaliśmy. Że też, znowu, może być wejście w twarz, to też fajnie, tak bym wziął, wygodnie ręka pasuje w okolice twarzy, głowy, że ręka jest twarz, głowa i tu jest bark. I trochę w naramienny, trochę w tkanki, nie? Żeby się tym pobawić. Że jest, no bym powiedział, więcej rozwiązań, nie? Więcej rozwiązań, sposobów i to już troszeczkę byliśmy, nie? Że tu można było za chwilę pójść, może nawet tak dać rękę, nie? I dalej można powiedzieć, kontynuujemy tą robotę, nie? Bum. Akcja.